Programa Cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 6 kaq mayo killamanta. 2 kaq Corintios p'anqapi hatun chijllaynenqa kashan 12 y huch'uy chijllaynintaq kashan 9. Tata Diospaq parlaynenqa niwanchej kay hinata. Tata Diosqa niwarqa chay ñak'ariyniykita aguantanaykipaq k'acha yanapaynillay yanapasonqa. Imaraykuchus atiyniyqa pisi kallpayuqkunapi astawan rikukun nispa. Chayrayku kusiywan pisi kallpayuq kasqaymanta hatunchakusaq. Cristoq atiynin noqapi imatachus ruwasqan sut'ita rikukunanpaq. Tata Diospaq parlaynenqa niwanchej paypaq allin kawsaynin allin yanapaynillanmin yanapan tukuy pisi kallpa runasta. Pabloqa kay kutipiqa tarikusharqa pisi kallpa. Mana ñawpaqman thaskiyta atisharqachu. Chayrayku payqa nin atiynenqa pisi kallpayuqkunallapi astawan rikukun. Tata Diosqa niwanchej si pisi kallpa kanki chayqa, si mana ñawpaqman riyta atinkichu chayqa, atiyniyman kallpachakuy. Imaynapitaq noqanchej chayman k'umuykukusunman. Niwanchej tukuy oración mañasqa sunqu ukhumanta pacha Tata Diosman chayqa, Jesuspaq llawarninwan chaqrusqa chayan. Si mana usqhayta kutichimuwanchejchu chayqa, Tata Diosqa munan noqanchis sumaq k'acha kaywan reclamananchejpaq junt'akunanpaq chiqan kaq k'acha Tata Diospaq parlaynin. Chiqan kaq parlaynin. Chayrayku munasqa hermanuy, kunan noqanchej Tata Diosman astawan atinikunanchej tiyan tukuy mana kallpa kaqtinqa. Imaynapitaq noqanchej payman atinikusunman? Payman k'umuykukuspa oracionpi tukuy sunqumanta. Hina chayqa paypaq Jesuspaq llawarninwan oracionninchejqa chaqrusqa chayan haqay hanaq pacha llaqtaman. Chay tukuy imaman confiananchej tiyan. Sapa p'unchay noqanchej Tata Diospaq atiyninwan astawan atinikunanchej tiyan. Chayraykutaq noqanchej chay Tata Diospaq atiyninwantaq ñawpaqman risun. Chayrayku sapa p'unchay Tata Diosmanta mañakunanchej tiyan. Kunan mañarikusunchej. Munasqa hanaq pachapi tatayku kunitan uyarishawayku. Sapa kuti tarikuyku pisi kallpa ñawpaqman rinaykupaq. Kay tukuy wawasniyki pikunachus uyarishanku chayta yanapay atiyniykitaq kay pisi kallpaykupi yanapawasun. Sapa p'unchay tatay y kay p'unchaypitaq angelesniykiwan qhatiykachawayku y hark'akuwayku tukuy mana allin kaqmanta. Chay tukuy imata mañarikuyki Jesús, Jesuspaq sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.